credit. Oh, Yeah.
ja kuus kohtaa siinä nyt. Kiinnys vesisi. Tämä on. Gamlársparti, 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 þó ég sé það þörtum geð. Komdum hennur í gamlársparti, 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 og taktu litlu systur þínar með. Kanamellur, kátar ekkjur, klæða litlar tímaskekkjur. Mér í gamlársparti, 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 og vittu til að verður bila geim. Komdum hennur í gamlársparti, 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 og reynd að draga eitthvað með þér heim. Förum saman í nýjársparti. Förum saman í nýjársparti. Förum saman í nýjársparti. Það er ekki þjá okkur? Já, það er ljóðan. Þú var segur? Já.